Дойдубут суруйааччылара, орто олохтоохторо. Мин Николаев Иван Николаевич диэммин. Тааттаҕа олоробун, иннин төрөөбүт сирим Сунтаар. Мин аҕам Николаев Николай Николаевич 43 сыллаахха фроҥҥа ыҥырыллан баран баран, баран иһэн Кэбээйилэри кытта көрсөн, Тимофей Сметанины кытта ыкса билсэн доҕордоспуттар. Онтон ыла кинилэр туохха Якутскай областка учебкаҕа илдьэннэр чугаһыспыттар уонна нууччалыы кэм өйдөһөр хаамсар буоланнар, иккиэннэрин телефонист связист дуоһунаһыгар үөрэппиттэр уонна ылбыттар. 43 сыллаахха фроҥҥа киирбиттэр. Фроҥҥа киирэн эмиэ бииргэ сылдьыбыттар. Ол киирэн диэн Тимофей Сметанин наһаа үчүгэйдик дьону уруһуйдуурун көрөннөр командирдара оччотооҕу майор кэнники полковник Беляев фотографиянан ылбыттар, бииргэ сылдьар дьоммун уруһуйдаа уонна дойдуларыгар ыыталларыгар көмөлөс диэн. Ону кини бастаан уруһуйдьут эрэ быһыытынан билбит аҕам. Онтон биирдэ ол поеһынан айаннаан иһэн кочегар кыыс кыыһы көрбүттэр нуучча кыыһын боруоста хасса суох күрдьэхтээх чоҕу паровозка бырах да бырах буолар эбит. Онно көрөн Хоһоон суруйа олорорун көрдүм. Хоһоонун кини наар харандааһынан суруйара оччотооҕу чернилэни ким илдьэ Ону көрөн баран бу киһи маны хоһоон суруйар эбит диэн аны дьэ билбит. Онтон биирдэ почта кэлбит. Почта кэлэригэр Тимофей Егорович суох буолан биэрбит. Мин аҕабар туттарбыттар посылката буолла алдьанан хаалбыт эбит, онно кинигэ түһэн кэлбит. Ол кинигэ Михайличан булчут туһунан буолан биэрбит. Кэпсээннэрэ. Ону нууччаларга переводтаан ааҕан иһитиннэрбитин нуучча һалдааттарын наһаа сөбүлээбиттэр уонна Тимофейбит биһини кэпсээннэригэр киллэрэрэ буоллар диэн көрдөспүттэр. Онтон баҕар толкуйдаабыта буолуо 44 сыллаахха Иккиэн бааһыран баран эппиттэрэ, Тимофей Егорович тохсунньуга мин аҕам ыам ыйыгар бааһыран дойдуларыгар кэлэн баран, мин аҕам райкомолга үлэлии сылдьар куоракка Тимофейы көрсөн Тима диэбит диэн суруйбута баар. Тиманы көрсөн кэпсэппиттэр, ол кэпсэтэллэригэр доҕор, эн биһи бииргэ сулууспалаабыт дьоммутун Беляевы, Гурьяновы, Повар Бычкову эҥин туһунан Суруйдахпытына хайдах буолуой диэн дьүөрэлэспит уонна торумнаах дьиэбит диэбит Дьөгүөр Чээрини уонна торумнаспыттар. Мин ийин дьээбэлээх киһи аатынан киллэриэм Үс Ньукулайынан. Инньэ гынан аҕам Үс Ньукулай аатынан киирбит Егор Чээриҥҥэ. Чэ Үс Ньукулай быһаарыа, Үс Ньукулайга улахан таһаҕаһы биэриэ, кинилэр үһүөлэр диэн нуучча хардааттара күлсэллэр эбит. Ол курдук сэриилэһэн дьэ оттон связист диэн ыарахан үлэбит, туох баар сибээһи постоянно баар буолуохтаах эбит, түүннэри-күнүстэри сибээс снарядтан быстар, буулдьаттан быстар, сибээһи немец разведчиктары быһа баттаан бараннар кэтэһэн да турар буолуохтарын сөп эбит, ону түүннэри-күнүстэри хайаан даҕаны сибээс баар буолуохтааҕын улахан болкутушка үһүгэн, телефон аппарат үһүгэн баран диэн наар бараллар, ылаллар эбит. Ол курдук сылдьаннар иккиэн оттон ол мэтээл мэтээл ылбыттар. Мин аҕам эмиэ за отвагу мэтээллээх эбитэ. Тимофей Егорович за боевые заслуги уонна за отвагу мэтээллээх. Онтон куоракка кэлэн дьолу көрсүһэннэр, хөҥнөһөн бараннар Тимофей Егорович этэр эбит мин аҕабар. Ол эн туох эмэ фантазияны толкуйдаатаххына, туох эмэ дьээбэни биллэххинэ, миэхэ суруйар буолаар, мин ону үлэбэр киллэриэм. Үлэлиир диэн сурук үлэтэ диэн наһаа ыарахан. Сразу кумааҕы уруучка ылан баран тугу да киһи өйүгэр түһэн быстыбат. Ону уһуннук толкуйдаан баран суруйдахха табыллар диэн этиитин аҕам өлүөр дылы саныыр этэ уонна кини эмиэ Тимофей Егорович курдук хаһыакка үлэлии сылдьан онтубун наһаа туһанар этим диэн Сунтаарга Сунтаар хаһыатыгар. Онтон дьэ сэрии кэнниттэн дьэ ол көрсүһэн бараннар арахсалларыгар Тимофей Егорович эппит: «Коля, мин сотору Сунтаарга тиийиэм, Ньурба театрын кытта кэпсэтиилээхпин, кинилэр Лоокуут уонна Ньургуһун диэн драманы туруоруохтара Сунтаарга онно көрсүһүөхпүт, ыкса кэпсэтиэхпит диэн. Инньэ диэн баран тиийээхтээбэккэ манна Хаҥаласка олоҕум сыппыта. Ону бэҕэһээ киэһэ ити драманы көрө олороммун улаханнык долгуйдум. Ол долгуйбут түүрүн төрүөтэ диэн мин аҕам уонна Тимофей Егорович Сунтаарга көрсүспүттэрэ буоллар хайдах үчүгэйдик илии тутуһан олорон көрүө истиэ этилэрин диэн.